Ngeli xesha wasipha ufefe lokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye. Uthe kanjalo wasithembisa ngokukuthi ngothi kwakuhlangana ababini noba bathathu egameni lakho, ubaphe izinto abazicelayo, ubaphe izinto abazicelayo. Yenza kaloku, Nkosi, njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho, njengokuba kusifanele. Siphe kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho, usiphe kwilizwe eliza kubakho ubomi obungunaphakade. Amen.